Wek Hereka Hîlala Zêrîn ev pêşengeha asta yekemîn derbasî a duyemîn dibin. Em li hemû zarokê cîhanê û bi taybet ev zarokê ku hatin şehîdkirin li wan pîroz dikin û li Serok Apo Abdullah Ocalan em pîroz dikin. Ji ber ku îro civak ê ku biparêzin zarok in. Zarok peşe roja me ne. Em di riya zarokan re em dixwazin civak jî nas bikin û çanda xwe nas bikin. Ji ber ku çanda me exlaqê çand nasnama me ye. Wek her kes zanin îro ev êrîşê ku li ser Bakurê Rojhilatê Sûrî dibin dikin hedef dikin ciwan in, jin in, zarok in. Dixwazin çanda me tune bikin. Bes îro ro em zarokên xwe wek Hîlala Zêrîn em hemû mecalê me ji wan vekiriye di alî hunerî de be. Ku îro dewleta Tirkî bi hemû awayên xwe îro dixwaze taybet jinên ciwan, jinên tekoşer, jinên ku îro di nava qadê tekoşînê de karê xwe, xebatê xwe dike. Îro zarokên me yên pêşeroja me îro tên hedefgirtin li hemû alanên seranserên Bakur Rojhilatê Sûrî. Em jî weke jinên Kevana Zêrîn, weke jinên tevgera çandê, weke xebatê ku îro di tevgera çandê de tê kirin, em çawa dikarin tekoşîna çanda xwe bi hêviyên wêneyên jin yê ku bi Qelema xwe wêne dikin, birîşa xwe wêne dikin. Çawa em dikarin bi dengê jin helwesta xwe derxînin? Mîdya Xelîl. Mîdya Xelîl. Dîrok Şêx. جوندا عبد القادر فنانة تشكيلية ومدرسة بمركز الهلال الذهبي بمقاطعة الحسكة. اليوم نحن بصدد المعرض المقام بمركز الهلال الذهبي اللي كان دعما لمواهب المرأة الشابة، المرأة والطفل. نحن اليوم تخرج من عنا 10 رسامين، بداية كانوا متدربين عنا، تدربوا عنا على خامة الرصاص وخامة الخشبي. اليوم بعد ما أتقنوا هاي الخامة عم تتوج مواهبهم بهذا المعرض بهالأصداء هاي. فنحن حبينا لحتى يكون انه الدعم والتحفيز اقوى الهم نجمع كل هالمواهب هاي بهذا المعرض. فترة التدريب كانت من شهر 11 ب 2021 لهلا، فترة التدريب كانت كثير قصيرة مقارنة بالأعمال القوية اللي هن عم يعطوها هلا.